Txhob khuv xim tus tib neeg uas nws tsim txom koj. Txhob khuv xim yam khoom uas koj tau los rau hauv koj lub neej lawm es ua rau koj lub neej muaj kev kub ntxhov. Tsis hais yuav yog ib tug phooj ywg, yuav yog koj tus hlub, yuav yog ib yam khoom dab tsi, los yog koj paub hais tias yam khoom ntawd thiab tus tib neeg ntawd yog tus ua rau koj lub neej muaj kev kub ntxhov, ces txawm koj yuav khuv xim thiab txawm koj yuav hlub nws npaum li cas los koj yuav tsum tau tso nws mus. Vim hnub no koj twb paub zoo zoo lawm hais tias qhov lub hauv paus uas ua rau koj lub neej muaj kev kub ntxhov yog dab tsi thiab yog leej twg. Tab sis yog hnub no es koj pheej tseem khuv xim, koj pheej tseem tuav nws cia, ces koj lub neej yuav tsis muaj hnub uas nrog luag kaj siab. Muaj ntau zaus nyob hauv peb lub neej, tshwj xeeb tshaj plaws lawm yog peb ib tsoom viv ncaus, thaum peb twb paub hais tias tus hluas nraug no, tus txiv neej no nws tsis hlub yus, nws tsuas lam tham koj phwj lub sij hawm uas nws tsis tau muaj ib tug zoo tshaj koj xwb, tab sis koj yeej tseem muab koj tus kheej rau txim, thiab koj yeej tseem muab koj tus kheej uv zov thaj chaw ntawd vim koj pheej ntseeg hais tias koj yog tus zoo tshaj, nws thiaj li tham koj ntev tshaj. Tab sis koj puas paub, koj yog tus uas siv tau yooj yim tshaj. Siv tau yooj yim no tsis tau txhais hais tias yog siv lub cev xwb. Siv tau yooj yim no tsis hais yuav yog koj lub cev, pob nyiaj, koj txoj kev zoo, koj lub siab dawb siab zoo uas nws hais koj thaum twg koj pab nws thaum ntawd. Yam no yog ib yam uas nws thiaj tseem tuav koj, thiab koj txoj kev zoo. Koj xav hais tias ua zoo mus lawm ces lawv yuav ua zoo rov qab los. Koj txoj kev zoo yog txoj uas tuav koj, cheem koj nyob zov tus tib neeg ntawd. Yog li hnub no koj paub lawm hais tias yam khoom twg, tus tib neeg twg ua rau koj lub neej muaj kev kub ntxhov ces xub tso nws mus. Thaum koj tso nws mus lawm, koj lub neej yuav kaj siab, koj lub neej yuav muaj kev zoo siab, koj yuav nrhiav tau txoj hauv kev tshiab taug. Nyob zoo nej txhua txhua leej os, ntawm no kuv yog Happy, peb mam li sib ntsib ntxiv. Thov kom hnub no yog ib hnub zoo zoo rau koj. Leej twg thiab yog ib tug nyiam nyiam hnav khaub ncaws xov tab sis tseem pom ob txoj hlua tsho xob ntso li no, hnub no kuv yuav coj peb los sim hnav lub nplas ntawm no seb yuav hnav tau vais lub npaum li cas, ces yuav muab coj los sib dhos li no. Ua, tom qab uas hnav tau los ces zoo li no, ntxim hlub tshaj plaws, leej twg xav tau hu kuv na.